na marsidalan. Mauliate ma tongtong tu Amanta Debata Pardenggan Basa i. Di tingki on, dison hupatupa hami do sipangana. Hupatupa hami do sipangana. Gabe amangboru. Parjolo ma jolo huboan hami, i ma sipanganon sialam ari. Gabe. Sipanganon sipadan bogas. Gabe. Baru sipanganon indahan na las dohot aek sitiotio. Suang songon i angka tulang na basa, juhut na martambotamba na marniadopan. Suang songon i ampang na nihunti ni boru nami hupasahat hami tu hamu. Di tingki on angka tulang na basa, angka na boi na nidok. Tung songon on pe di angka sude pe di sipanganon na boi tarpatupa hami. Las ma rohamuna. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, tingting na tinopa ma golang-golang pangarahutna. Pauli so sadia golang ma pinangan dohot pinasuna. Songon i ma dohonon nami, hami ma tanda horas. Dengke na ganjang, dengke na mokmok, na binuan sian aek na tio, dengke simudurudur ma on. Asa na mangudurhon tondi ni anak, mangudurhon tondi ni boru, mangudurhon tondi ni sinamot ma di hamu tu joloan ni ari on. Alani i, las ma rohamuna. Dohonon nami ma hata ni natuatua na mandok, tu inna porda sangkalan sibarati. Sai tulus ma di angka sinangkap ni roha ni hamu, dao ma sipangambati. Ma tutu. Songon i ma nang di hamu amangboru nami, namboru nami. Hupasahat hami dengke on tu hamu, i ma dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke na ganjang. Asa mangudurhon tondi ni anak, mangudurhon tondi ni boru. Dengke na ganjang ma, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamu tu joloan ni ari on. Asa martanda ma songon dolok, marujung songon curiga. Tanda naung sahat dengke on, hupatupa hami tu hamu, godang ma di nasa pangalusi. Gabe ma jala horas. Second. Songon i ma amangboru. Oh, molo nunga singkop tulang, hupasahat hami tu tulang nami, Tintin Marangkup. Songon i ma, tu hamuna bere, tu hamu ito da. Ima dengke simanjujung-jujung nate, asa anggiat ma tutu mangudurhon boru ma di hamuna on. Da, las ma rohamuna. Ate. Sipanganon muli, ya. Songon i ma na boi tapasahat hami tu hamuna, boru, bere. Sai godang ma tong, ate. Indahan dope tuson, indahan. Oh, iya. Sotik-sotik pe. Dia mana mangan, sotik. Boan hamu jo gule tuson, gule. Indahan. Oh. Ale Tuhan Debata nami, di tingki on Amang Debata, salanggandati do hami mandok mauliate tu adopanmu. Di siala basami dohot i marsaor di tongatonga nami, tongtong do di tingki on di bagasan las ni roha hami dohot di bagasan hahipason. Amang Debata, hombar di angka paradaton na naeng siulahon nami, na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon i nangkin on, anak nami dohot parumaen nami. Hombar disi ma Amang Debata naeng turushon nami ma annon di angka paradaton i. Asa Ho ma na manjongjongi ulaon nami on, na mangarajai hami. Asa simpul on di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Jalo ma dame pangidoan nami on, hupasahat hami tu adopanmu marhite Anakmu Jesus, Sipangolu hami. Amen. Jadi, songon i ma angka cerita ni tutu. Tes. Husor, husor. Husor. Hami be sinamot na godang i marhite borunta di bagasan ombas on. Alani i hupasahat hami sebagian tu hamu jambar i. Tung so sadia pe na tarpatupa hami, pos do rohanami. Otik sibutong-butong godang gabe sibahen tondi ma i. Mamurung mas ma tong tu daging so daging tubu i. Saluhutna i di hamuna sipasindak panili ma i jala sipaingat holi-holi. Songon i ma dohonon nami, mauliate. Dung songon i pe na tarpatupa hami, i ma sinamot ni borunta. Otik so sadia, las ma rohamuna manjalo hami. Gabe jolo. Jadi mauliate ma tutu di hamu, tong do na panungkun, marga dia ma tutu hamu? Marga nami marga Sihombing. Mauliate ma tutu, anggi Rudi, Raja Sihombing. Jadi nunga tutu las be rohanami tutu di na manjalo, i ma sinamot na godang i, na dipatupa hamu tu hami, anggi Rudimu. Las ma rohanami. Jadi tu ho, boru, tu ho bere. Nunga tangkas nangkin on ro, hira bapa, ro omak, na ro ma tangkas hami. Jadi songon i do tu ho, boru. I do tanda sada boru, sada pasangan boru. Tontu boru nami, boru nami, boru nami. Nah, jadi adong do pasangan, mangoli ma bere, tontu boru Silaban, tontu boru ni tulang. Jadi songon i ma hata sian hami. Gabe, jala horas. Masa songon i? Jadi songon i ma ate. Sapola ya, kan masa. Sama ate. Olo, songon i ate. Ini boleh dijago na dulu. Adong do bapak muda ate. Adong orang tua, adong canda. Adong molo dison, marbapak dulu bapak dah. Songon i do pandomu tulang. Adong molo tahu na. Bapak muda. Nah. Dah, unang kurang ma jo lah. Berarti, asa jadi songon i ma da, tahu da, da. Lihat ma. Gabe jala horas, berarti parsiganan ma hita ke. Amang, kembali nami. Di parsiganan nami, na marang. Bapak para sini, bagi kami nomor tusi. Tong do hita di bagasan las ni roha mangula ulaonta. Tarlumobi pamasumasuon ni hela dohot boru. Tangkas do i di bagasan las ni roha dipasimpul Amanta Debata. Alani i, marhite on roha sian ritual ni paradatonta, pos rohanta marhite paradaton i, tongtong do hita na mangido pasupasu tu Amanta Debata alai marhite adat. Tarlumobi ma di bagasan tingki on na naeng pasahaton nami tu hamu ulos songon tanda ni manang parhitean ni pasupasu ni Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu marhite ulos na hupasahat hami on gabe mansamot tu angka tingki na naeng ro. Sai ditambai Tuhanta di hamu angka hahipason, songon i do angka las ni roha di joloan on, marhidup sanga na di ompunta, sai tamba martamba ma tu hamu las ni roha di joloan on. Laho pasahathon ulos pambobo. Pambobo na marlapatan do i, pasadahon na dua gabe sada. Tangkas do i tabege songon dia hata ni Debata na pinasahat ni amanta pastor. Naung dua do hamu gabe sada. Na pinadomu ni Debata ndang jadi be siramonjolna. Lapatanna, ndang na jolma i manirang hamu, molo hamu pe manirang hamu, tong do jolma hamu. Istilahna, hamu ma oleng salah satu, tong do jolma, tong do na siramonjolna goarna. Jadi alani i, molo hubege nangkin angka suratan-suratan ni angka pamasuka pe, dohot angka hata ni natuatua pe, menempuh hidup baru ninna. Jadi lapatanna disi ingkon na baru nama sileleonmuna tu joloan on. Tarsongon buku na baru berarti ndang marsurat dope. Sisurathon dope sude. Jadi manurati ingkon kisah ni keluargamuna do tong. Alai di hamuna do ringkotna. Molo na ro surathononmuna di lembar-lembarmuna i, hamu ma. Alai marpangidoan hami, angka na denggan ma surat hamu di lembaran baru na naeng sidalananmuna tu joloan on. Alani i dohonon nami, sai tentang na riris ma na togu na sumaro, ba anak pe riris di hamu, sai boru pe torop. Boru pe bapak na tu pingotang, ba tu dia pe hamu tongtong mangalangka, sai nolop ma dalan ni angka pangurupion. Sahat tu tolu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Leleng ma mangolu mandalani bahtera rumah tangga on. Huhut dibasu-basu Tuhan jala hipas-hipas. Songon i ma, amang parmusik nami, sai hamu ma jolo musik sahuta, pasahat hami ulos. Eta ma musik. Siap marmonang-monang ma. Unang kiatanu. Pasahat hamu ma tu hela. Iya. Ro ma hami pasahathon ulos na ganjang sitolu rambu. Anggiat marhite pinta-pinta tu Amanta na martua Debata, ganjang bata gabe, ganjang bata horas di hamu. Didok hata na tuatua, ganjang do garu-garu, godang sitampangina. Sahat ma di hamu pasupasu ni Tuhan, marhite tangiang nami sanuna raja ni kaum. Horas. Ulos. Iya. Iya. Selanjutna ma muse. Di jalan, di jalan, Bang. Ada jalan marisi. Di jalan marisi deh. Oh, kalau rumah tua tu berdiri sirisi. Ada rumah tangga dok marisi. Alai pasahathon ulos ma hami dari holong ni roha nami tu iboto nami on. Dohot di tangiang nami sai pasaut ma pasupasu ni Tuhanta Debata, di na hulampehon hami on ulos on, sahat ma tu nasida angka pasupasu na pinarade Debata. Alani i, baen hamu ma musik na hupartusi, asa di tangiang nami. Rasanya seperti sungai, rasanya seperti Di anggaran dasarta pasahaton do ulos tu namboru muli. Secara pandang mata unang dibereng hamu sian segi di hapalna ganjangna. Alai tangiang nami punguan ma di hamu. Asa anggiat tu angka na mangihut on bintangna rumiris, tombuna sumorop, anak pe di hamu riris, tung boru pe torop. Ima tutu. Ahu gara-gara panjangkitan ni Sakeus, sai manungkun tu Amanta Debata, sai mamasumasu ma Tuhanta Tuhan Jesus. Ima tutu. Tapasahat. Dah, unang pola. Habis waktu non. Gabe, taturut nama tu hulahula. Unang sahat-sahat tu lobang antong ah. Ba i ma na dituana ah. Oh, be. Nah. Gabe. Parmusik i baru jadi. Ya. Nah, gabe. Ada. Oke, ma. Hami ma tulang, non. Hami sude. Boru Manalu do sude, tapi ada. Ai, menurut. Jadi, ini. Jadi, mauliate ma. Tangkas do nangkaning di hami. Molo dijalo hami do di pamasumasumuna. Naung dijalo hamuna pasupasu pabagason pasalipeon sian jolo ni bangda ni huria manang amang pastor. Pangidoan nami tu hamuna, sai anggiat ma tutu tulus hamu na laho mangulahon angka pasalipeon. Ia muse musik nami. Alani i ma pe tulus nami, tu bere do bere nami. Baen hamu nama musik na musik. hulahula inang. Anggo masih tu boruboru i, mari surat nai ma lian tu bawah. Alana hami pariban godang, nunga do tanda na pariban godang, Cendramata. Jadi, balga jadianna, jam na dua, alat sahauma. Ya. Jolo minta gitu, kan itu. Baik, kita nanti. Suratnya bisa kita nih, Malia. Olo. Iya. Olo suratna i ma. Olo, olo suratna i ma. Alai itu surat di tangan orang dia, ya. Bahaya. Oke, surat di tangan bahaya loh. Oke, Pak. Oke. Didok natuatua, denggan ni na ulos sirarang, turtur dohot rambuna. Sisinga marsimata, marsirat nang di pusuna. Sai manupat ma tutu Tuhanta Debata, dilehon di hamu pasupasuna. Sai maranak marboru hamu, donganmuna i sahat tu na saur matua. Antong marhite ma hata sai hita parbuena. Horas ma amanta raja, digomgom ma di angka parbuena. Amang parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe ma. Na marsitingki on marpesta las ni roha. Naung marhasohotan, i ma pahompu nami sian tonga ni bagas on. Ro do hami angka raja ni hulahula ni angka mula di pesta las ni roha on. Anggiat ma marbula sian on, ro ma hagabeon, hasangapon, las ni roha di hamuna saluhutna. Tangkas ma, molo tung adong pe annon hupasahat hami ulos tu hamuna, ulos raja ni rohamuna, mangira sada dolok, mangira sada dolok, tabaen hamu pasu-pasu di hamuna, di tangiang nami di hamuna. Tung songon i pe tarpatupa hami, sisada hata ma hami sude hulahulamuna. Olo pe tarpatupa sian tulangmuna, tung las ma na rohamuna. Dohot hami pe na tua-tua. Ganjang do galu-galu, godang do sitatang inang, sama di pasu-pasu ni Tuhan, marhite tangiang nami sude hulahulamuna. Mauliate. Parjolo, sipungan. Oke. Lanjut. Jangan. Oke. Oke. Marhite ni tangiang nami mampasupasu Amanta Debata. Asa jumpa di hamu, songon nidok ni natuatua. Ganjang ma ulu jompo bangkuan di bangkuan. Luhut ma hamu siganjang ni ulu jala silampar-lampar. Huhut ma badan dohot tangkimu dipasupasu Tuhan. Iya. Pasu. Saposo. Iya. Itu orang bahasa Inggris suara awal sudah semua. Iya. Oke, baik. Jadi pinasahat tu hulahula. Olo. Di balik sebut tadi. Didok Jeremia pasal 17 ayat 7, ayat 12, diberkatilah orang na manjaga Tuhan, dan Tuhan ditaruh untuk pelihara panggilan. Dia pasahat hami do, horas hami na pasahathon, horas hami na manjaga. Lu coba. So, iya. Do, so, cukup na. Oh, cukup. Oh, iya, so. Iya. Cukup na jadi lu manjolo. Iya. Jalan. So. Jalan. Iya. Sada ulos sorti. Mari pasahat, pasahat. Pasahat, be. Lanjut. Oke. Baru hulahula limo. Apa so? Sada ulos. Marhatai manang. Baru silaban. Sada ulos. Bang, mainan. Demi Allah. Tapi apa buka lama? Dia pun buka lama. Iya. Buka satu, dua, buka. Iya. Tapi kuncinya masih ada. Oh, mainan. Mulai dulu. Kalau kunci, mau di mana? Tuh, kunci nama hari ini. Iya. Oke. Nah, kalau mau ini, Mama. Kita jamu, Mama. Saya tamu ini. Iya. Oke. Nah, lanjut. Iya, sian. Baru keluar. Ayo, Bapak. Sabar dulu. Toh, sudah. Oke. Baru sian Pakpahan. Sian Pakpahan. Oke. Ina makan. Adong dope na so pasahat ulos. Hulahula i. Apa do dahulu? Sip. Sup songon i ma nang roha ni ito dohot lae na taba pomparanmu, i ma berengku si Pinda. I ma di naung mamungka rumah tangga, i ma di bagasan sadari on. Jadi sidohononku disi lae, anggiat ma tong dipasupasu Tuhan hamuna, dilehon angka siganjang ni umur, dilehon angka togu ni pingkiran. Asa songon na nidok ni situatua tutu, andor hatiti patogutogu lombu, andor haduka patogutogu horbo. Nang pe sarumaon matua ma ho lae ito, ito pahompu, sahat ma tong tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i ma nang tu berengku si Pinda dohot borungku. Didok natuatua, hot pe jabu i, hot do margurangurang. Molo tung pe boru aha i berengku, na hot do on boru nami, boru Butarbutar. Ingot itu ya, Pinda ya, pesan dari tulang. Anggiat ma tong marhite ulos sadari on dipasupasu Tuhan rumah tanggam, rumah tangga na bahagia, rumah tangga sitiruon, rumah tangga silas ni roha. Anggiat ma tumibu di tingki andormu, berengku dohot borungku, asa songon na nidok ni situatua tutu. Tuan lana, tuan sitolu, martamba dua bunga. Tuan anak, tuan boru, donganmu ma i dongan sahat tu na saur matua. Baru terus ma. Kurang, soal. Soal, soal. Kurang berbawa lurus ma i. Pas do on. Pas do on. Oke ma. Ima las boru hata ni angkutua. Sakawari. Songon i ma sian tulang, tulang rorobot Manurung. Tulang bisi ma i. Sipanganon na mauliate. Oh, anak berarti. Sila aha berarti, anak berarti. Ada rumah musik. Pasahathon di angka las buat hamu ma tu tonga ni bagas. Songon i.